Kiambote kieno kwa ina onto no nkango wa Congo diantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kondeno mono wa ntekoloeno madi ya masamba manga sengene na yimono ndo yakikilo yato makuza kutisonzola mnandinga ya kikongo kiaku kyangani kiaku mbuta kina mvidi mbuta ingeta imamo mokikilo mono yato makuza vaikila vanantanda ndonga onto na munatoma kuza sunzula endingeto ya kikongo munatoma kuza vuato muna endingeto ya kikongo idinavo lutambula mbote zenu zitukili kwa mono weno mpangi kwa mono weno mwana kwa mono weno ntekolo kwa mono weno nleke madi ya masamba manga singenena lutambula mbote zenu kwa eno onto na lukundanda mbote zenu kwa Kongo mia Kongola, Congo RDC, Congo mia Congo Brazzaville, ovo Congo diafwa, Congo mia Kugabau, yen Congo mia Congo kia onsono, vana tuini na tuamana tiakana, vava ntiantango ya iluvene mbote zenu. Mbote za mpezele kwa tata ngofo malunda ma ndontoni ingeta mbote za mezele kwa tata ngofo malunda mandontoni ingeta yani mpe una wovo zingilanga kuna nti ya Congo RDC mbote zani kikiluzitukili kwa mono mwanani madi ya masamba manga sengenena ngizi didiaka mono kuiza kakangala kuiza voye no lumvene moko mono ntwalo mukini ngizi dio vava yuwa una kikilu tu sadila ingeta ngizi didiaka mpasivo tua moke na kaka mwamundinge tua kikongo yetua kento vuma matadidi kaka ulusa ambulu yeto kikilu tutulilanga muntu kembi kwaniko mbote kikilu onkento kafuteza yanga osambila kanti esambu kifite kalanga vo wazayanga mpe mambu utalongwa wazayanga mpe mambu utavoveswa yetua kimama esambila yokwane salasambile yeto mudibundu salasambile yeto mudibundu salasambila tusanga alelo mabwide nkungo mama mekaimbilanga baimbilanga mnanzwanzambi salasambila yokwane kikilo wow emoko kindwa kidovava vena yengudi mosi bakala yakala diani munankati kwanzo oyakala diani wa mfano luve maonzo no munanzo kafete vanga kwani maonzo no kikilo ekonko ya onzo no ya munzo kafete simba kwani kafete kavena kutu fuluka maonzo no dia mpangi zilendi kuiza wamfana kwa nuluve kanti wamvovesavo efulu kingandi kiakala vanaseka diauvo omwene elekwe kiaki nkikutu kibokelela amuna kikongo kikutu ndenda kyobokelela muna kikongo mvila kiene voizi dibosi kuluvovesa kanti muna mputu tulendi obokelela vo shtanti muna shtanti awa muna kikongo enkumbu yivila kiene efulu kiaki mwelo wawu wafulu kiaki vo wawu kuzibula ko simba kwa kuva ontono omusu kukota sata maontono kanti efulu kiaki kusimbiko onkento kidiambuko onkento mpe kwena kwani kusalu kemona kwani pe diamdia nswaswa niko kemona kwani pe kovo mpe veza mbi mianda miambi midiata ngumunzo mizieta ngumunzo kemona kwani diamdia nswaswa niko okwenda kwani pe kusambo ovutukanga kwenda kusambo ovutukanga zili bakolukao bakide vumu wakabake vumu okwenda mpe kwani okunzwanzambe vutukanga maonto no mnanzwani osadilanga mokwani wauluaka lumbuke mosuwele kunanzwanzambi ontoadisi au oyantikidivo ovava yeto sambu tugiantika wao kwa yenu akimama konto muntu
nduna uyakala diani wanza isavo fulu kingandi ekikusimbi ko kuncha mfulu kutadi ko kuncha mfulu kuluti sasesa ko fulu kingandi ko esuko edi kuzibu lako vongu unavava onkento mpile aina oyakala dia kwaza isempile aina fete vova kademia mina mianda miambi tufete kwenda vange sampo onkento mpe waka wa mpile aina kiba kisanga ko yeto akento mpe diaka ketinkika katuvuni nwanga kwa yau nsadi mianzambi unatulendi vovela vo nsadi mianzambi ketimia sata na mpekizeko kanti yau ntuadisi miadi bundu kizeko yeto akento kikilu votu utadi di kikilu o wantu besunda ngatoma saka neno kwa yau ntuadisi miadi bundu yeto akento kibatisanga kwe kumaketi ngango kezitoma kutukalanga zalunga kwe keti wei kake kibakisanga kako umwana nkento waka wempile ya ina bakubikidie lumbu yoyani ntuadisi ani bundu yavo lumbu kingandi kuna nzua kutukuiza mpasi votu enda vange sambu tuakatule miande miamina miambi oyakala dia okisweka ngamnano mianda miambi yani nkento mpe oleka zaisa oyakala kanza isiku ovangidi okubikidi kake lumbu yoyani sedia odia dibundu voyo wa unatufute vovela bezidi kunanzo yo wanta nkaka bakala vavana munagimbe la mpasi vo bakula nesa empeve zambi balweke vavana nkunga miyanchi kidie tata kulumuna mpeve ya longu wiza yala mitima mieto tata vavana kadi nkunga midumini miyidi dio vavana nkunga yani tata nlongi oyantikide sambu yani vo nkiye avei kaza isavo kuzibula ko yani vo ovakielweki omwelo wa basa kyake atibokelela yo kaka basa nanga iwao basa kanchikia kina ki jani kinonga emadi oko kanchi tubokelela kyo kaka basa omwelo wa basa kyaki waku kanja isavo ki zibula ngako yani vo kediambuko ntabi mpe ntabi keza kala ko ntabi ko yani mosi yakala mfu mwanzo zina yani tata nlongi ibangulanga olendelo zibula ekielo kyakina waka zibula akatala avo katala kitinkyale kwa kina kya swamo vavana kyongolo nzimbu mbuba mia nzimbu mia ntwanene mina mikalanga vo mina mituka kuna Estados Unidos nzimbu zazina za ntwanene mwene vo nzimbu kikilu zinavo yani vo vutukishelunima yani vo mbwene kikilu mpeve zambi kikilu zinovava mpeve zambi kinavo mpeve zambi zazingolo zinena onto noluvaiko kumbazi luyimbidilanga vana mbazi engedi akwa mfumwanzo vaiko kumbazi kani mpeve zazi ngolo zina yao kuna batuntu kidikadi tata kulumuna mpeve ya longo wiza ya batuntu kidikadi enkungo kwa kuna yani tata nlongo wakamona vo nzimbu zinovava yani vo mama ngevu idionzo wizi dumvane ntako kadi mpeve zaiza mbimboene zo batufite kuntula muna ntako mpasi vo tuamvaikisa tufite kwenda kumveta muna kuna mbu yani mpe ovuidi enzo ubakide ntako ovene kwa yani tata nlongi kadi utatuntu kavu mpeve zambi kamoenevo kyongolo ke mpeve zambi konzimbu kamoenevo avana ubakide ntako okote senzimbu kinavo ntako imosi yakalani vo ntako ya inanga ilenda konda bukila munzila ubokile vana dyake ntako nkaka yani mfumwanzo utagiywa munankati kwa nzwani kaze yoko obakile dyake ntako nkaka ovene obundikisi ntako zizolo katu idye kinkutuka yani mmosi yani tata nlongi ofikidi yani ntako ya ina katudi divo mpeve zambi yani kavovele mpeve zambi kamweno kwa kono otudi wakavaikanga ntino
ntsinu kadi yani vo mphevi zambi zazi mphevi zambi ngele zokuveta kunambo otaidi kyongolo nzimbu za yakala nzimbu katulo vavana za yingi nzimbu za yingi zakalokwa kuna mundele wansuwekesa wansimbisa enzimbu zazina wa onkento mpe kaza yawo kakako onkento mpe kaza yawoko idinavo yani tata nlongi otaidivo mphevi zambikele veta munambo wakaluaka kunambo kinavo banzaidi kalavo yani ikwakuna kikwenda botekelanga owana ni anzwa nzambi vose bebotama mboteka kikwenda vangisilanga kuna ndambo ya ina batomene kunsayaka lakini akaluaka kakavo luntsaula usaukili munao unsiuka kasauka yaumpe bele kwao wantu bakala vavana tata kulu muna mphevi yanlongo mpe bamene tiaka nanga kwao konso muntu welenge kwani kuna nzwani wau muna nkokela yakala kavutukanga keza gwana ekielo kya bangulwa kwe nanyo bangu idi ekielo kyaki yani nkento vwa kunza kumvovesa kutuko kumvovesa ko kyongolo ngeyo unkadya mpemba undoki mphevi zakuzambi osweka ngomwa munzo idiwamvoveselavo kizibulangako omwelo wa yanvo mphevi zambi nani uzaisi tata nlonge totukilio kwako mphevi zambi ovaikisi zowelezo veta munambo yanvo ikena yanvo vava kavakele mphevi zambiko nzimbu bantsuekesa kuna kwa mundele kuna sadilanga nzimbu kantsuekesa ya simba izao zozo zikele vava yanivo nkento osimbi dio ntunki yanivo yi nzimbu kemphevi zambiko nzimbu kele zao bavava nga tata nlongi osumukini oyidi welenge idinavo kwa yetu akento kisungula kutu kwa yetu akento yetu kikilu tutoma monangavo tutoma muenwanga kwa mintu adisi mietu miadibundu yetu akento yetu kaka tulekwa kwa masema dibundu ovo kwa ntu adisi adibundu yetu akento kaka tuvaikanga yetu akento kaka tugiywanga yetu akento kaka maonzo no kwa yetu akento kakwa ketubakilanga vukaka nganguko kento ya yingi ikalanga vo yandi vo yakala diani munanzo kekungwilanga kanti vo sedia dibundu kako vovele imama na kesadila vene kento yankaka bevovesanga vo wasidio enitu akukwa yakala diako kuvani diaka kokadi nkadi mpemba kena ngembe otukala tukila nge kwa mwene nswaswani ko kuna kwa yakala diako vondio yo lenda kale ye mavangu mambi lenda kala yo loki kwa mwene uko kanti muntu kwa nikako tukilike chikwei vosedia dibundu yani isedia adibundu dieno kulu tu adisanga okuza tiake enzweno okuza mwanga enzweno munadia mudia kete kwa yetu akento kaka mpeba ito makotelanga kwa yana makala baze kwa uvanga kanti kendonga ko kanti yetu wana makento yetu kikilo tutoma mwenwanga ngevo wide mpile yoyovo mphevi zambizi na munanzo wako kuteka fimpa ntete kofete kudi fimpa ntete mumunzo yoyo aweyi kinanlekanga weyi muenanga mumunzo yoyo aweyi kikilo mphevi weyi zikadilanga mumunzo yoyo weyi kikilo kudi fimpidi kongeyo kwikidi kaka kinavo tata pasitele tata nlongi ovoveleo yani tata nlongi ngase inzambi kalendi vunako yani tata nlongi okumwenanga ngase yani kekufuako kyongolo ke wauna kuisambila tufite sambilanga kanti ufite fionkono nanga mpe enzokotanga fite fionkono na fite talanga mpe
efu empovelo yani muntu kutwadisanga wakavo vile ukakavo mbeve zambi ngempo kuikidi kufimpidiko yetu akento ekuma tumwena anga kwetu kakampile yetu kikilwa kento yetu tusundi dumwenwa yidina vuikwa yetu akento tuyambule kizowa tukatule kizowa tutemo nango meso vodiambu kutomene mmonako kwayani sedia kwa adibundu kwayani kulutu adisanga vo kutomene mmonako fete gyuvula gyuvula kisumu kwaniko yuvula vomona kakavo nge odianga kake yuvu yani fuema kake fuema zayanga vo ondioyo kememe kondioyo ngo tufete kubazayanga munafu yao wao yetu akento kituzolanga tomafimpa kobe kutangisa kaka iwo ingeta iwo kikilo mana keta ingeta iwowo kola wasiyama wenda fimpa ngemosi fimpa sambila mpenzambi munange mosi vovavo enzambi ame mwamu nzoame vo lekwa yambi ino mwamu vo mpeve zambi zina mwamu nzongela kani sintu kimosi unzongela nzambi wa yetu aonsono kenzambi antwadisi kaka miadibundu kuvo yetu minkuikizi kaka twavingilanga kaka yawa antwadisi ke yao kaka mintwadisi ko ngemosi mpe lenda vuanda o sambi de nzambi akubaki dimpe mvutu ubaki dimpe mvutu ditutuma vuninwanga diamdanke yetu tuzolele kaka ogwa kwa wantu nkike vova nkia mambo teke vova mnamono embikula kaka yetu tuzolanga embikudi kadi yetu tuzolele vanaveta vangilwe embikudi nge mama madia osidio kuntwalo kwenda osidio fete vana ekingandikia entalwa nzimbo mpasi vonzambi kasadila ale ngempe kino kwenda enzimbo za kinkita wele baka wezivana nge utasala kakavo unsuka mikancho yao ezingu itakwenda bana besadilanga nzambi mpe munakeleka munaludi bena kwa okancho unu lumbo kikilu miviendoki kikilu miasadi mianzambi ndoki kwa nikakala kinakakala mwana keten kiloki bambaka waweloki kekina kikiamana kwa kota kia munanzwa nzambi watu udila kiokadi enkanda nzambi kuna nchampakani enkanda nzambi kuna nchampakani kadi vo iyandi kikilo ndioyo yani vo onzambi vo wizide uno kiaki yani wele mono sala isala kyongolo ngeye kutu ntangu zankaka yomanta yani yosala yidina vo yeto ketu kuvuno kwanga kaka kukoncho nsadi nzambi kaka ngeyo mona kukulu munanzwako indoki imwivi okuza kuluyiye okuza kulu tiaka eno onso novo mwana kukingani ndoki ngudi yako yani utakuloka kyongolo mvamba nkwanikaka keta kuzavava mpasivo yani katoma vwanda vanafule kyakina wawu elongo lwampileyo yakala enzimbu ziyilu longo lwampileyo kaladi akalukale kilukaladi akakuyani luvambo idi yani kuna kele wele enzimbu zani oyeno ongeyo koko olongo lufuidi maonzo no mafuidi kaka diamu muna kuikila kakavo kuikila tufete kuikilanga iwunu lumbu mono ndenda sambila kwani vena yensadi mianjambi mina mialudi kikilu nzambi sadila kikuba sadilanga muna mavangu maompe muna tukuba mona tufete ozaya idinavo ediadi ilongi ngizididiawu imoko kikelo vava twabakila vompe longi dietu akento sungula yetu akento kwa yenu wana makala diambu diake diodio diambi munakuiza yelekwa kina kyantalu munankati kwanzo munakondwa zaisonkenda yidina vo yetu akento mpe tutoma kuditalanga tuadi yuvusanga ekumakadi omono yakala ke
kunzibudilanga mambo kituma zayanga endiachilo yakala kitoma zayanga enkotelo ya njimbu mwamunzo ya kuma awe ikikilo nkadilanga tutoma kudifimpanga kadi kondwa kikilu kwa toma kudizaya kondwa kikilu kwa mbokeneno imetuasange mama mpileyo idinavo tukala kikilu yemba kisilu tukala kikilu ye mpila yatoma zayo mokene na mpasivo twadiatisilange nzo zetu zambote mpasivo esumbula ya kumbazi kezi kutuwana keituki kwani kumbazi ko yiza mwanga kanti esumbula kyatuka kwani munankati kwanzo kya mono yakala ikikutu zonzesa ikikutu nwanisa kanti kesakovo mambo matuka nga kunambazi umuntu tukili kunambazi wizidi kikulu mwenge ulutiaka nese uluvamba nese uvondele mpekaka maonto nekeliambu diamboteko idinavo nzambi kakala yeno vo ozola odiaka bosi tukuiza diaka tuiza kakatwa mokena pasivo twazibusiana ezai twazibusiana ngindu twatemono meso mpasivo umambu ma mpimpita vo malueke twazaya wetu fete motadila wetu fete motela mpasivo emasa kuba mampile yoyo esumbula ya mpile yoyo keitulua kidingi komunankati kwa zinzo zetu vovo kilueke ozeye we mfete vangila munadiamu diampile yoyo nidinavo kiambo tekeno kwa ina onto no luku konto wola luku ndanda mono weno mwana leke mkundi ntekolo madi ya masamba manga sengenena waiza toma tumbuluila munandinga ya kikongo ingeta kyako kyangani dinavo lusala kyambote vonzambe zolao bosi tukuiza diaka